All right. Good afternoon, everyone. Buenas tardes todos. I'm very thankful that David can translate for me since I do not speak Spanish. Estoy muy agradecido de que David pueda traducir por mí, ya que yo no hablo español. And David, if there's anything you want to clarify or ask a question along the way, please just feel free. Sure. I've been asked to address 3 questions today. Me han pedido que me enfoque en 3 preguntas hoy. The first question is, why is the adoption of an unreached people group a good model for missions? La primera pregunta es, ¿por qué la adopción de un pueblo no alcanzado es un buen modelo para la misión? So I will give you 3 answers. Y les voy a dar 3 respuestas. The first answer is that it is a good model because it is a model of focus. La primera respuesta es que es un buen modelo porque es un modelo de enfoque. It asks the question, where does the church not yet exist in the world? Hace la pregunta, ¿dónde es que en el mundo la iglesia aún no existe? Now, I have had the privilege of leading 3 different churches through an adoption process. Yo he tenido el privilegio de caminar con 3 iglesias diferentes como pastor en el proceso de adopción. One of the churches was very large, one was very small, and one was a medium size. Una iglesia era muy grande, otra muy pequeña y una un tamaño mediano. The large church that I was involved with La iglesia grande con la que estaba involucrado had already, we had 30 different missionaries or nationals that we were already supporting. ya teníamos a 30 misioneros o obreros nacionales a los que estábamos apoyando. It was kind of a shotgun approach. Era como lo que llamo un enfoque de escopeta. The missionaries and the ministries that we supported were sprinkled all around the world. Los misioneros y los enfoques que teníamos estaban esparcidos por todo el mundo. Many of them were in countries where the church already existed and was fairly strong. Varios de ellos estaban trabajando en países donde la iglesia ya estaba establecida y estaba fuerte. But then we began to learn about unreached people groups. Pero después comenzamos a aprender de pueblos no alcanzados. And we decided to focus on one unreached people group. Y decidimos enfocarnos en un pueblo no alcanzado. We continued to support the other 30 ministries, Continuamos apoyando a otros ministerios que teníamos ya. but we added to our missions emphasis this particular focus on Pashtuns. Pero le agregamos a nuestro enfoque de iglesia ya un enfoque fundamental en los pastunes. So it's a good model, first of all, because it's a model of focus. Entonces, para recapitular, es un buen modelo porque es un modelo de enfoque. Second of all, it's a good model because it's strategic. Segundo, es un buen modelo porque es un modelo estratégico. We're aware that in Matthew chapter 24, Sabemos que en Mateo 24, Jesus said that this gospel will be preached to every ethnic people group. que Jesús dijo que este evangelio va a ser predicado a cada grupo étnico And then the end will come. y después vendrá el fin. So the strategic component helps us to focus on finishing the task that Jesus gave us. Entonces el componente estratégico nos ayuda a enfocarnos en acabar la tarea que Jesús nos ha dado. Without this type of strategic mindset, Sin este tipo de mentalidad estratégica, a lot of ministries all around the world can be helped and supported, muchos ministerios alrededor del mundo pueden ser ayudados y apoyados, but we need to ask, are we being strategic? pero tenemos que preguntarnos, ¿estamos siendo estratégicos en nuestro enfoque? So when we focus and we're strategic, we can think about actually finishing the task that Jesus gave us. Porque cuando nos enfocamos y somos estratégicos, podemos realmente pensar en acabar la tarea que Jesús nos ha dado. And the third reason is I believe that this type of model is biblical. Y la tercera razón, yo creo, es que este tipo de modelo es bíblico. We think of the passage in Matthew chapter 18, Vemos el pasaje de Mateo 18, where Jesus talked about the one lost sheep. en el que Jesús habla de la una oveja perdida. 99 were safe, but there was one that was still remaining. 99 eran salvas, pero había una que faltaba. And when we think about a group like the Pashtuns, Y cuando pensamos con un grupo como los pastunes, we need to feel that urgency that Jesus was talking about here. tenemos que sentir esa urgencia de la que Jesús hablaba acá.
that if there's even one remaining unreached people group out there, we need to be going after them. Que si queda tan solo un pueblo no alcanzado, tenemos que estar persiguiéndolos. We're also very aware that the harvest is plentiful, Todos también estamos entendiendo que la cosecha es abundante, but the laborers are very few. pero los obreros son muy pocos. And when we think of the Pashtuns, Y cuando pensamos en los pastunes, we have to understand that there are very, very few laborers working among the 50 million Pashtuns. tenemos que entender que hay muy, muy pocos obreros trabajando entre los 50 millones de pastunes. So when we think of these type of biblical passages, Y cuando pensamos en estos pasajes bíblicos, they can apply directly to this concept of adoption of an unreached people group. pueden aplicar directamente a este concepto de adopción y enfoque en un pueblo no alcanzado. So to review, why is adoption a good model? Así que para repasar, ¿por qué es la adopción un buen modelo? It helps us to focus, Nos ayuda a enfocarnos, it's strategic, es estratégico and it's biblical. y es bíblico. Now, when a church considers adopting an unreached people group, what do they do? Ahora, cuando la iglesia considera adoptar a un pueblo no alcanzado, ¿qué es lo que hacen? We have learned that there is a process that most churches move through Hemos aprendido que hay un proceso en el que la mayoría de las iglesias pasan on their way to meaningful engagement with an unreached people group like the Pashtuns. para poder encontrar un involucramiento significativo con un grupo no alcanzado como los pastunes. So let me just quickly mention these 5 stages that churches move through. Así que déjeme rápidamente mencionar las 5 etapas que caminan las iglesias. David, you might just mention too that, and I think this is accurate, that you have this available in writing for them. Ya. También queremos mencionar que estos materiales con las 5 etapas siendo descritas los tenemos como recursos disponibles y los vamos a compartir con ustedes después. So the first step is that we must envision our church for this great endeavor. El primer paso es el de imaginar que nuestra iglesia se involucra con esta gran misión. We have to present the vision of unreached people groups. Tenemos que presentar la visión de pueblos no alcanzados. Many churches in the United States and perhaps around the world don't really understand this concept. Muchas iglesias en mi contexto en Estados Unidos y tal vez alrededor del mundo no entienden este concepto de pueblos no alcanzados. So there will be education, Así que va a haber educación, there will be vision casting, va a haber compartir visión, there will be a challenge given. va a haber un reto dado a la iglesia. And so the church needs to understand the vision of adopting an unreached people group. This is the first. Para que la iglesia entienda el proceso y el reto de adoptar al pueblo no alcanzado. Ese es el primer paso, el entender el reto. Part of the education would include biblical education, Parte de la educación va a tomar educación bíblica, cultural education, educación cultural, missiological type education, educación misiológica, informar a la iglesia de las misiones, so the church can understand really where we're going with all of this. para que la iglesia sepa en qué dirección vamos con este proceso. So first we envision the church. Y primero ayudamos a la iglesia a capturar la visión. Secondly, we commit to an unreached people group. Segundo paso es nos comprometemos con un pueblo no alcanzado. We need to pray. Necesitamos orar, We need to do research. investigar. We may even need to go on a trip to visit a potential unreached people group. Es posible que hasta tengamos que visitar a un pueblo no alcanzado donde se encuentren para conocerlos. But the Lord will lead the church to the unreached people group that he has for them. Pero el Señor va a guiar a la iglesia al pueblo no alcanzado que tiene para ellos. We would strongly recommend considering the Pashtuns. Nosotros recomendamos naturalmente a los pastunes. So the first step is we envision the church, and the second step is we commit to an unreached people group. El primer paso es informar a la iglesia de la visión y el segundo paso es comprometerse con un pueblo específico como iglesia. We must understand too that this is a long-term commitment. Y tienes que entender también que este es un compromiso de largo plazo. If a husband and wife adopt a child, they are making a long-term commitment to that person. Si una pareja adopta a un hijo o hija, están haciendo un compromiso de largo plazo a ese niño o niña.
And the same is true with the church adopting an unreached people group. Y lo mismo es cierto con la iglesia adoptando a un pueblo no alcanzado. The third step is that we must strategize what we're going to do. El tercer paso es el de estrategizar qué es lo que vamos a hacer. The unreached people group may have many needs, like the Pashtuns have many, many needs. El pueblo no alcanzado puede tener muchas necesidades. Los pastores tienen, por ejemplo, muchas necesidades. So the church has to study the group and listen to the Lord and find out where God wants them to step in and help with that people group. Así que la iglesia tiene que escuchar al Señor, identificar las necesidades y preguntarle a Dios en cuáles de esas necesidades es que ellos pueden trabajar junto con Dios para servir a este pueblo. Okay, so to review, first we have to envision the church. Así que repasar, primero, ayudar a la iglesia a visualizar. Second, we commit to an unreached people group. Comprometernos a un pueblo no alcanzado. Segundo. Thirdly, we strategize our approach. Tercero, definir nuestra estrategia de cómo involucrarnos. And then fourthly, we have to train those who are going to be involved. Y el cuarto paso es entrenar a los que van a estar involucrados. Now, we want the whole church involved. Ahora, queremos que toda la iglesia se involucre. And I'll say more about that in a moment. Y voy a hablar de eso en un momento. But those who are going to be on the cutting edge of this endeavor need to be trained. Pero los que van a estar en las tareas más extremas o más involucradas, tal vez en el campo, sirviendo, representando a la iglesia, tienen que ser entrenados. Particularly those who may be called to actually go and live among them. Sobre todo aquellos que tal vez sean llamados a vivir entre los pastunes donde viven ellos. So those who go need to be trained, and those who send also need to be trained. Así que los que van tienen que ser entrenados y los que envían también tienen que tener un entrenamiento. And the fifth and final step Y el quinto y último paso is actual engagement with the unreached people group. ya es el involucramiento directo con este pueblo no alcanzado. Most of the time, this takes place in a different country, La mayoría del tiempo esto pasa en un país distinto al de la iglesia. and that could definitely apply to the Pashtuns. Y eso definitivamente aplicaría para los pastunes, para la mayoría de nosotros. But they have also been scattered all around the world. Pero pastunes refugiados se han esparcido por varias partes del mundo. And there are many places where we can engage with Pashtun people. Y hay muchos lugares donde podríamos encontrar a pastunes. In my own hometown here where I live, En mi pueblo donde yo vivo en Estados Unidos, there are quite a few that live right here. hay varios pastunes que viven cerca. And so I have reached out, I have developed some friendships, Así que desarrollo amistades con ellos and I am trying to engage with them right here in my own city. y estoy tratando de buscar involucrarme con ellos acá en mi ciudad misma. So let's review. Así que vamos a repasar. We envision the church, Compartimos la visión con la iglesia, we commit to the unreached people group, nos comprometemos con el pueblo no alcanzado, we strategize what we're going to do, investigamos y definimos estrategia, we train those who are going to be involved, nos entrenamos and finally, we engage with the unreached people group. y finalmente nos involucramos con este pueblo directamente. So you can learn more about this as you receive from David what I have just shared in its written form. Así que van a poder aprender más de este proceso de 5 pasos cuando reciban materiales de rap escritos o otros materiales. The last thing I want to talk about would be what are the benefits to the local church if they decide to adopt an unreached people group? Lo último que quiero compartir es cuáles son los beneficios a la iglesia local si deciden adoptar un pueblo no alcanzado. There are many, but let me just mention a few. Hay muchos, pero quiero compartir solo un par. First of all, it gives the church what I call a God-only goal. Primeramente, le da a la iglesia algo que yo llamaría una meta de solo con Dios. What do I mean by that? ¿A qué me refiero con eso? This is a type of goal Este es el tipo de meta that only God can do. que solamente Dios puede lograr. When our church adopted this people group, Cuando nuestra iglesia adoptó a este pueblo, and I considered the number of people that were in my church y yo pensé cuántas personas habían en mi iglesia, compared to 50 million Pashtuns,
Comparado a 52 millones de pastunes, we knew this was impossible. sabíamos que era imposible. What could one church do amongst so many people? ¿Qué podría ser una iglesia entre tanta gente? It was a goal that only God could fulfill. Era una meta que solo con Dios podríamos completar. And in the human realm, it was impossible. Y en la perspectiva humana era imposible. And I believe every church needs a God-only goal. Yo creo que cada iglesia necesita una meta de solo con Dios. And this leads right into the second benefit, Y esto me lleva a la siguiente tarea, al siguiente punto, which is it builds faith in the local church. que es que nos da fe en la iglesia local. When the church sees how difficult this task is, Cuando la iglesia ve qué tan difícil es esta tarea, but then they also see that God is at work and God is doing things, pero también ve que Dios está trabajando y moviéndose, and God is answering their prayers, y Dios está respondiendo las oraciones, it builds faith within the members of the church. da fe a los miembros de la iglesia. The third benefit is that it can be inclusive. El tercer paso es que es algo que es inclusivo. It's an initiative that everybody in the church can be a part of. Es una iniciativa que cualquiera en la iglesia puede participar. From the children all the way to the adults, everyone can have a role in seeing that church impact their unreached people group. Desde los niños hasta todos los adultos pueden involucrarse en ver que este pueblo sea alcanzado con el evangelio. We spend a lot of time educating the children Nosotros pasamos mucho tiempo educando a los niños about the unreached people group. sobre nuestro pueblo no alcanzado, sobre los pastunes. We had a little resource room that had Pashtun clothes and books and different articles that we would bring back to teach these children about the unreached people group. Teníamos una habitación en la iglesia donde poníamos libros y vestimenta pastunes y otras cosas que traíamos de allá cuando venían los obreros de regreso para que puedan ver y tocar esas cosas de los pastunes. And the children love learning about these people and praying for them. Y los niños les encantaba aprender de este pueblo y orar por ellos. And certainly through prayer and through finance, everyone in the church can be a part of this endeavor. Y como mínimo a través de oración y apoyo financiero, todos en la iglesia pueden involucrarse. Many times churches are, they're divided in their ministries. Muchas veces las iglesias están divididas en sus ministerios. So over here we have the discipleship ministry. Acá tenemos el ministerio de discipulado en un lado, Over here we have the music ministry. por acá está el ministerio de alabanza, Over here we have the children's ministry. por acá está el ministerio de niños, And the church is divided that way. y la iglesia está dividida de esta manera. But through the adoption of an unreached people group, Pero en la adopción de un pueblo no alcanzado, everyone can rally together. todos se pueden unir y trabajar juntos. Everyone can buy in and say, yes, I am going to be part of this. Todos pueden comprometerse y decir, yo quiero ser parte de esto. It's the job of the pastors and the leaders to be able to convey this vision to everyone and call everyone to involvement. Es el rol del pastor y el liderazgo de compartir esta visión con todos e invitar a todos a involucrarse. And I'll just mention one more benefit. Le voy a mencionar un último beneficio. It involves the whole church in God's ultimate purpose. Involucra a toda la iglesia en el propósito último de Dios. And what is that? ¿Y cuál es ese? That God would receive worshipers. Que Dios reciba adoradores. That he would receive the worship of people Que Él reciba la alabanza del pueblo, who are very diverse que son muy diversos, from all over the world, de toda la tierra, speaking all languages. que hablan cualquier idioma. And there's nothing more rewarding Y no hay nada más beneficioso for a church to know para una iglesia saber that they are engaged in God's ultimate purpose. que están involucrados en la tarea fundamental de Dios. So in Revelation chapter 5 and Revelation chapter 7,
En Apocalipsis 5, en Apocalipsis 7, we see clearly that it's every tribe, tongue, people, and nation. sabemos claramente que es cada lengua, cada tribu, cada nación. And it gives us a larger context Y nos da un contexto mucho más grande than, to the initiative that we are involved in with the Pashtuns. de la iniciativa en la que estamos involucrados con los pastunes. We are playing an important role Tenemos una parte esencial, un papel esencial en esto, in that great global picture en esta gran imagen global of God being worshiped by all people. de Dios ser adorado por todos los pueblos. And when the church understands this, Y cuando la iglesia entiende esto, they will rise in faith se van a levantar en fe, and they will pray with passion van a orar con pasión and they will be so encouraged to know y van a ser tan alentados sabiendo that they are helping to complete the task que están ayudando a terminar la tarea and to quicken the return of our Lord Jesus. y apresurar el retorno de nuestro Señor Jesús. These are some of the benefits that we have found when a church will adopt an unreached people group. Estos son algunos de los beneficios que hemos visto cuando la iglesia decide adoptar a un pueblo no alcanzado. David, anything else you want me to try to touch on? I think you covered a lot of ground, brother. Thank you. Thank you. I'll see if there's any questions. Give me one Okay, minute you're very and we'll get welcome. back.